try bangun sebab lepas ni you kena bangun awal pagi dah kan. Alright. So, kita akan start kelas kita today. Jap, let me record first. Tadi semalam kita tak sempat nak record si baik. Syah bagi Alia Mai beritahu semalam so that sempatlah kita record jap. Once record kita start, okay? Alright. So, semalam I ada bagi you few question. Kan, kita jawab kat sini. Most people boleh jawab dengan betul. So, kita just have a look lah you punya jawapan dekat sini. So, mitochondria rough. Okay, it's fine. Dekat sini, S ni betul mitochondria. Yang ni memang ramai pun student yang salah sebab tak nampak gambar kat sini. So, sebenarnya kalau rough dia dekat dengan nucleus area sini. Ini sebenarnya adalah smooth endoplasmic reticulum. So, beza dia kadang-kadang Golgi apparatus ni dia tak label dekat sini. Tapi gambar kat sini tak clear lah. Sepatutnya kalau ada titik-titik bulat-bulat macam tu you tahu itu adalah Golgi apparatus. Tapi this one dia macam Golgi apparatus tapi dia jauh sikit. Lepas tu dia tak ada vesicle surrounding dia. So itu adalah smooth endoplasmic reticulum. But it's fine. A few people pun salah juga. Sekejap kita tengok. Tengok yang ni pun tak nampak pun. Dia punya ni. Fina tak jawab lagi. Ni betul. Mitochondria. Ataupun kalau you nak lebih tepat lah sebenarnya. Sekejap. Panas. Alright. Kalau you nak tepat, S ni adalah mitochondrian. Sebab satu. Mitochondria dia banyak. But it's okay. Betul je. State one function of Golgi apparatus. Modify synthesize protein. Yes, betul. Kalau you jawab transport protein pun betul. Fahim Naufal. Syamil, modifies protein. Betul. Tak ada yang jawab tiga-tiga. Alright, dekat sini. Then you belajar, you tengok soalan pasal unicellular yang famous which is amoeba. Name structure S, contractile, vacuole. Betul. Sekejap. Allah. Sekejap Okay, contractile, vacuole. Explain its function in osmoregulation. X excrete water when the size is maximum. Osmoregulation occur by osmosis. Movement of water by osmosis sebenarnya. Explain its function. Water molecules. Okay, I can get dia punya markah dekat sini. Maximum. Osmosis ni betul. Kita tengok jawapan orang lain. I'm Fahana is currently here. Hi. So kalau dekat here, I akan letak stiker. Ya. Macam dia. Okay, contractile vacuole. As the organism live in fresh water in the environment, as the organism lives in fresh water, water diffused by osmosis. Yes, this one betul. Alright, sebab osmosis, you kena mention water diffused by osmosis. Fill the contractile vacuole. When the vacuole expands to its maximum size, contraction occurs, water is excreted. Complete cemerlang. Alright, markah macam ni. Right, so kalau this one, osmoregulation occur by osmosis, I'm afraid that you dapat satu markah kat sini when the size is maximum. Dapat satu markah here, you nak mention contractile vacuole tu size dia yang mengembang. But osmoregulation occur by osmosis essentially is true tau. Tapi I takut kalau that year, dia macam apa nama dia district. So bila you sebut osmosis, you kena cakap pasal water molecules. Movement of water molecules is by osmosis. The process untuk control movement, proses untuk control size tu yang kita panggil osmoregulation. Alright? Okay, kita tengok. It's fine, it's fine. Vacuole. Okay, vacuole salah sikit. You kena tambah contractile vacuole. So, kalau I tanda buat kat sini, so you don't get one. X regulates water balance. Excess water in cell will be collected when reach
maximum size, X will contract to eliminate excess water. Betul. Right? Itu bila you nak cerita pasal osmoregulation macam tu lah. Water will diffuse by osmosis and fill the X. Yes. When X expands to its maximum size, contraction occurs. Okay. Full mark. Okay. That's pasal osmoregulation. Next, kita tengok soalan this one. X, apa? Mitochondria or mitochondrial. Level X. Explain. Alright, tengok kat sini. Dia explain one characteristic of X tapi dia dua markah. So, satu je karakteristik. Tapi you kena letak explanation. Let's see here. Rod shaped and spherical contain enzyme that plays a role in cellular respiration. Rod shaped and spherical. Kalau you nak explain dia punya karakteristik dekat sini, alright, so mungkin boleh cakap contain enzyme, satu dia punya karakteristik. This enzyme plays a role in cellular respiration. Can get marked here. But rod shape and spherical kat sini sebab you letak awal-awal. So, it might can be dia terima the first answer. So, kalau you punya marker, you punya apa tu nama dia, orang yang tanda tu baik, dia just akan potong dekat sini. Kalau dia jahat, dia just akan macam ni. You tak letak titik, lepas dia just macam this one, ini you tak explain karakteristik ni. Dan ini pun it's not a karakteristik yang macam so what, dia rod shape, so what, dia spherical, kan? You tak cakap nukleus apa karakteristik nukleus bulat. Tak kan? So essentially this one salah sebab you cannot explain dia bulat. Kenapa dia bola ke? Macam tu. Sekejap kita tengok jawapan orang lain. Mitochondria. Wow. Ini panjang ni. Consists of two layers of membranes which are smooth outer membrane and folded inner membranes. You know what? This one you got one mark. Ini adalah one characteristic. You kena explain kenapa dia ada folded inner membrane. So, kalau you tambah dekat sini, sebab dia minta explain one characteristic, right? Lepas tu you cakap lah, inner membrane contains electron transport chain, ni beyond you punya syllabus, chain for cellular respiration. Ataupun lagi senang, you cakap inner membrane increase surface area for cellular respiration. It's fine, cukup dah. Alright? Allah. So kita tengok lagi jawapan yang lain. Mitochondria have a double membrane which is folded inside. Ni nampak tak? Ini one characteristic. Tapi you kena explain kenapa dia folded untuk increase surface area for cellular respiration. Dr. Maharis. Consists two layer, contain enzyme. This one adalah dua karakteristik. So you dapat satu markah je untuk karakteristik, you tak dapat satu markah untuk explanation. Alright, betul dah ni, contain enzyme is betul. Tapi tak ada explanation. So mungkin one characteristic contain enzyme. Explanation kat sini, enzyme plays a role in cellular respiration. But this one yang kedua. So you kena, kalau yang ini yang ada complete dia, yang ini jawapan you yang pertama. Sebab selalunya we terima jawapan yang pertama. Sama macam Google apparatus tadi. Let's say modify, you tuliskan ni kan, modify package transport protein. Yang ditanda adalah modify protein ni, the first one je. Kalau you jawab kat sini, let's say excrete ke, secrete ke, package transport, walaupun dua ni betul tapi disalah, salah lah. Alright? So, jawapan yang you paling yakin letak atas sekali. Kalau I yang tanda ni, I terima je untuk bawah dua ni. You kena anggap you punya
orang yang tanda tu, cikgu yang tanda paper you tu is not is ruthless. Okay, dia bukan kawan you, buat apa dia nak bagi you markah. So dia akan jadi hostile dekat you. So jadikan bila dia hostile macam tu, you prove them tak ada ruang untuk you buat salah. Contain enzyme, betul? One characteristic play a role in cellular respiration. Yes, complete markah. This increase the efficiency. Okay, ini kalau 3 markah pun you dapat. Ini adalah explanation lah. Alif Hakimi, good job. Aliamai. Consists of double membrane to separate the chromosome from the rest of the cell. Tak sebenarnya. Alright, double membrane you just dapat 1 markah, tak dapat markah explanation. I know, I cakap mitochondria ada dia punya own chromosome kan, tapi it's just chromosome dia tu tak function pun. Kromosom dia tu is just untuk dia punya buat ribosom dia je. Ribosomal untuk mitochondria punya ribosom. It's not really function. So what kalau kromosom dia kat luar pun tak ada masalah pun untuk dia diasingkan. Alright, so itu soalan. So kalau nampak macam ni, one characteristic dengan explain, remember, satu soal jawab markah untuk characteristic, satu markah untuk explanation. Next, disuruh justify. Kalau justify pun sama, kena ada explanation. Justify why ribosome is attached to rough endoplasmic reticulum. Bagi tahu function ribosome. Ribosome function to synthesize protein. Rough endoplasmic reticulum function to transport the protein synthesized. Yes, betul. Sangat cemerlang. Ribosome synthesize protein, help transport. Betul. Itu je kan? Itu je function rough endoplasmic reticulum. Ribosomes, rough endoplasmic, active to produce energy in the form of ATP. Ini adalah dia punya function. Explain one function of X. Yes, to produce energy. Ini betul kalau itu function. Tapi kalau dia one characteristic, alright, tambahlah satu characteristic to have respiratory enzyme titik to produce energy. Baru ini adalah explanation dia. So this one tak ada characteristic, tak ada explanation, you won't get mark here. 2 markah, sayang, hilang macam tu je. Justify why ribosome is attached to synthesize proteins that directly came from the nucleus. So what? Ada je kan ribosome yang dekat free kat sini, kenapa dia kena attach dekat sini juga? So you kena cerita rough endoplasmic reticulum tu help untuk transport protein ni. So to synthesize protein that directly came from the nucleus. Why ribosome is attached to synthesize protein? Alright, so kat sini you cakap directly came from the nucleus, so it's close. For me, I give you BOD, you get 1 mark benefit of doubt. Okay, tapi you cannot have too many benefit of doubt. Okay, tengok. Ni rows. X contain enzyme, plays a role in cellular respiration. Betul, alright, tapi biasakan. Alright, biasakan X contain enzyme titik. At least, kalau karakteristik salah, explanation you betul, manalah tahu you boleh dapat markah. Okay, so karakteristik titik, explanation titik. Ribosome synthesize protein, rough endoplasmic. Betul. Alright, so mostly semua betul lah kat sini. So kita tengok the next question. Alright, dekat sini. Okay. Diagram 1.1 shows structure that found. Okay, mitochondria atau mitochondrian, betul. Okay, see, soalan ini adalah soalan adaptation. Dan satu lagi soalan berbentuk apa nama dia kat sini? Quantitative, more efficiently. Jadi R contains enzyme for cellular respiration. R generates more energy. Betul, tapi apa yang buat dia lagi betul adalah tulis ni. Height more enzyme. Okay. R contains tak best more enzyme. High number of enzyme. Banyak. Jadi more enzyme.
high number of enzymes. Macam tu, high concentration of enzyme. Tak kisahlah nak tunjuk dalam tu banyak enzyme. Lagi betul. Yang ni betul lah ni. Alright, sebab ada perkataan R generates more energy. Untuk ni, ataupun you cakap cellular respiration is increases. Cellular respiration is high. So, this, Allah Akbar. Okay. So, yang ni sebenarnya dah dapatlah 2 markah. Cuma kalau lagi betul, you tambah je lah. More, sama macam kalau palisade mesophil ada chloroplast kan, high number of chloroplast. Fine, kita tengok orang lain. Mitochondria. R has double layers of membrane which is smooth and folded. Alright, okay, ini karakteristik dia. Macam mana dia carry? This provide more space. Alright, to generate more energy. Yes, betul. Kalau ini 3 markah, you get all 3 marks. MR. Mitochondria consists 2 layers membrane, provide high total surface area to speed up oxidation. Alright, speed up, dapat markah. Betul. R has double membrane with an inner layer to create high surface area. Alright, this one you got 1 mark je untuk dia punya karakteristik. Tapi function, ingat kalau adaptation kena ada structural feature, structure dia apa? Tambah functional function. So ni structure je, tak ada function. So you hilang 1 markah kat sini. Sayanglah. Tengok, R contain enzyme for cellular respiration and generate more energy. Okay, betul. Macam tadi, macam I cakap juga, just tambah kat sini. High number of enzyme, generate more energy, dapat 2 markah kat sini. Lagi tepat kalau titikkan ayat ni. Alright, biasakan jawab ayat tu simple-simple macam ni. Elakkan ada perkataan and, very, semua tu The inner membrane is folded. Yes, correct. It is to produce more energy. Yes, like 5, 9, 9. Good job. Alright, markah ayat pendek-pendek. Consists of folded inner membrane to increase total surface area, more energy generated. Lebih tepat. Alright, so sekarang ni tak ada ayat you yang bergantung antara satu sama lain. Kalau salah satu pun, it's fine. Kalau you macam ni, total surface area reduce. Titik kat sini, so maksudnya yang ni salah kan? Salah kat sini, tapi you still ada dapat jawapan yang kat sini. Yang ni, soalan you, ni salah, ini ni. Dan tak ada satu yang dependent on each other, which is senang. You nak score markah dan senang pemeriksa nak tanda. Alright, ini sama. Tadi kalau you tengok contractile vacuole dekat, contractile vacuole dekat amoeba, sekarang ni dekat paramecium pula. So, function dia sama saja kalau contractile vacuole kan. So, kita tengok kat sini, contractile vacuole. Name, cell component P, contractile vacuole, betul. Add, contractile vacuole, betul. Tak ada kot, orang salah kat sini. Alright. Sikit, alright. Explain the role of component P. Sama macam amoeba tadi jawapan dia kan. Soalan dia untuk ensure the survival. So water will diffuse in by osmosis. Alright. Betul. When cell component expand to its maximum size, dapat markah contraction occur excreted the water. Dapat markah. Tapi markah lagi betul kat sini, dia tak mention pasal osmoregulation kan. So you, kalau ini 3 markah, 1 markah lagi easily adalah dia punya role in osmoregulation. Tadi you tak boleh cakap osmoregulation tu tak dapat markah sebab dia dah ada dekat soalan. Yang ni dia tak ada dekat soalan. So you boleh tulis. Right, contractile. Role of control the intracellular water balance. Alright, control the intracellular water balance by expelling excess water. Alright, you got 2 marks here. Ini adalah cara lain, another word by osmoregulation. Contractile vacuole cell component P helps diffuse out of the protozoa through osmosis. When the cell expand to maximum size, contraction occur. Excess water is excreted. Iman, contractile vacuole will excrete water from time to time,
expand to the maximum size, diffuse of water by osmosis, survive. Okay, betul. Kalau cakap allow cell to survive under hypotonic stress, boleh, tapi sekarang ni you tak jawab soalan pun. Dia just macam ensure the survival in its habitat. Dekat dalam habitat dia dah. Dia tak ni pun. You are not answering question. Dia tanya macam mana benda tu play a role untuk dia survive. Lepas tu you cakap, oh dia play a role in survive bila dia dalam hypotonic situation. In a way, you tak explain the process of osmoregulation. So, you won't get mark there. Okay, ensure the survival. Component cell P absorb water and contract to excrete excess water out of the organism when reaching maximum size. Alright, you got here marks. Don't worry, nampak tak? Dia macam pretty senang asalkan ada keyword dia. Cell P diffuse water by osmosis. Okay, bukan cell P yang diffuse water by osmosis, alright? Cell P ni structure dia dekat sini je. Water diffuse into cell P by osmosis. But don't worry, ini memang macam mostly kesalahan English sahaja, kesalahan grammar. I get what you mean, tapi bila you put it like this, dah salah. Sebab cell P diffuse water by osmosis. You nak cakap cell P yang diffuse water. No, water diffuse into cell P by osmosis. Okay, kalau you ada problem in writing, alright, macam ni, you rasa macam make sense tak ni, make sense tak ni, please dalam bahasa Melayu, it's okay. Air bergerak masuk ke dalam cell P by osmosis. Lepas tu, explanation you yang lain tu dalam bahasa Inggeris, it's fine. Alright? Your marker kat situ, cikgu yang menanda tu, dia nak help you seboleh yang mungkin. So, buat je. Alright? Kalau you rasa English you tak make sense, yang ni simple yang ni. Biasanya kalau soalan essay lagi panjang-panjang, you rasa macam make sense tak ni, make sense tak ni. Tulis je dalam bahasa Melayu, it's fine. When cell P expand to its maximum size, dapat markah, contraction occur and water. See, you already got 2 marks kat sini. Carrying, contractile, it will go through osmoregulation, dapat markah, to remove excess water. When full, the vacuole will contract to expel. Alright. Full, the vacuole maksudnya you nak cakap vacuole full kan? Ini pun adalah kata lain bagi maximum size. So any you punya idea yang cakap dia reach dia punya maximum size, you still got mark. Easy right? Tak susah pun. Walaupun orang cakap bio susah nak score, susah nak dapat markah, you tengok kat sini. Senang je as long as ada keyword-keyword ni. Okay. Carina. The pond inhabited by the protozoa undergo changes in pH value. Okay, remember ni kita cakap cilia kan? Clarify the importance of structure Q to overcome the situation. Structure Q function to move away from the function Q function to move away from the chemical substance. You got 1 mark here. Tapi memang function dia to move away. Satu markah dekat sini, move, macam mana dia move. So you kena cakap by rhythmic beating. Alright. Lagi another marks adalah you mention structure Q tu apa. Ada soalan yang is very, apa tu nama dia, straightforward, yang you namakan structure Q tak dapat markah. Tapi ada soalan yang you namakan structure Q dapat markah. Ini adalah contoh soalan yang you namakan structure Q dan you dapat markah. Tapi cara dia adalah you namakan dan letak titik. Structure Q is cilia. You know what? Mulai hari ni biasa kan? Kalau nampak ada soalan unknown ni, the first thing adalah you bagi nama unknown. Dapat markah ke tak dapat markah ke, itu belakang cerita. Alright? Tapi yang penting bila ada unknown ni, titikkan dia. So kalau macam this question, dapat markah, you can easily get 1 mark out of 2 marks. So structure Q function to move away, to help the protozoa move away from the chemical substance stimulant,
Dia dapat satu markah. Alright, so kita tengok kat sini. Liana Shura, Q is cilia. Yes, 1 mark here. Q help to remove contaminants by helping to move fluid over the cell by rhythmic. Q help to remove contaminant from organs or tissue by helping to move fluid over the cell. Dia tak move fluid over the cell. Alright, so kalau kat sini, rhythmic breathing, rhythmic dia bukan breathing sayang, dia beating. Dia beat. 1, 2, macam main drum tu. 1, rhythmic beating. 1, 2, 3, 4. So, kalau kat sini, rhythmic beating kat sini, kalau Liana letak betul kan, rhythmic beating kat sini, dapat betul kat situ. Tapi ayat ni salah, dia tak help remove contaminants. Dia help move away daripada contaminants. So ayat ni, sebab you letak dalam satu ayat, ini adalah, walaupun ini betul, ini adalah salah, WCR, wrong cancel right. So yang you dapat satu markah kat sini je. But at least got 1 mark, right? Kita tengok. Structure of Q helps in the movement of protozoa. This it can move to suitable pH area. Ini dapat satu markah. Alright, yang you mention dia move away daripada chemical stimulus. Structure Q will secrete a thick wall around themselves and effectively comparable. Tak ada, dia tak hibernate. Structure Q is cilia, got 1 mark. Structure Q will move the body away from the chemical. Yes, dapat satu markah. Satu markah lagi, the protozoa move by rhythmic beating. Alright, so next. Structure Q helps to move by rhythmic beats. Dapat satu markah, tapi tak dapat satu markah yang you nak cakap away daripada chemical stimuli. Alright, this one. State the type of reproduction. Conjugation. Betul. Kalaulah, apa tu nama dia, environment suitable, dia just akan buat binary fission. Senang, dia tak payah cari partner dia. Dia terus dia macam, produce anak-anak dia sendiri. Bila masa dia rasa nak produce anak, produce. Sama juga amoeba. Tapi bila unsuitable, non-suitable punya environment, barulah dia kena cari partner. Nak kahwin kita, macam tu. Barulah dia nak kena cari conjugation. Kalau amoeba, bila tak environment tak suitable, dia akan buat spores. Ni. Cilia, Q move away from chemical substance through rhythmic beating. Yes, betul. Alright, tapi lagi betul. Titikkan dia. Rhythmic beating ni, you rasa dapat another mark, asingkan dia. Spore production, tidak. Spore production ni amoeba. Amoeba yang buat spore. Ini tak. Ini adalah conjugation. Macam mana ni apa dia buat conjugation? Itu apa? Okay. Tak apa, nanti tengok balik proses. Conjugation. Structure Q help transfer food particles to oral undigested. Ini betul. Jawapan you betul. Structure Q memang ini function dia. Tapi sekarang ni dia tak ada kaitan dengan changes of pH. So, this one tak dapat markah. Walaupun betul, Q help protozoa to move away, right? Dapat satu markah. Conjugation. Okay, so ada ramai yang hantar. This batch I sangat respect. Kalau I cakap hantar, memang most akan hantar. So you know lah siapa-siapa yang tak hantar tu adalah, you know yourself lah siapa yang tak hantar. Structure Q helps paramecium in locomotion in water, move using the rhythmic beating that is providing paramecium. Alright, this one essentially you don't get marked because you don't refer to the change in pH value. Tapi kalau I tanda selalunya, I will give you 1 mark here. Selalunya lah. Tapi kalau SPM mungkin, yang ni lah yang perlukan doa. Kalau SPM tu you berdoa, you dapat orang-orang yang baik. Jadi kalau orang yang baik, tak adalah. Dia macam big, dia macam bagilah budak ni. Tapi kalau you tak dapat, dia macam big, tak ada rhythmic beating. Salah. Binary fission.
Conjugation, is it binary fission? Sekejap buku teks korang binary fission kalau dia ni kan. Kalau dia adalah binary fission, bila condition is suitable, ini adalah conjugation. Tapi yalah, apa dia punya gambar ni? Macam gambar dia tak tunjuk macam berdua. Ni lah kot. Ni lah berdua. Satu kat sini, berdua tukar-tukar macam tu. It's fine. Alright, nanti we have a look balik pasal life of Paramecium. Mana ni Uthman Tun Arif? Structure Q will be used to move away from the infected. Perubahan. Structure Q move. Okay, ni betul. Move away. Okay. Get mark lah dekat sini walaupun infected. Infected ni biasanya kalau ada pathogen. Bila ada pathogen baru kita cakap infected. Something yang foreign masuk dekat dalam badan kita. Kalau ada changes pH ni kita panggil contaminated. Alright. Yang lain sexual reproduction. Type of reproduction sexual. Betul. Alright. Locomotion, binary fission, no, is conjugation. Locomotion through the this one tak dapat markah sebab you tak refer pada changing of pH. Sayang, hilang 2 markah macam tu pun. Tu je. Ni pun bukan binary fission. But I understand you punya concern lah. Because it's tak faham dia punya gambar ni kot. So mungkin I tak faham. Alright, so dia punya key point kat sini ada change in pH value. Bila change in pH value is unsuitable condition, so dia takkan buat binary fission dah. Dia takkan buat asexual reproduction. Yang ni sebab tadi dia ada tunjuk exchange kan. Exchange of DNA macam ni. Jadi yang ni bukan mitosis. Ini hanya akan berlaku kalau proses conjugation. Alright. Mitochondrial adaptation, a site that produce energy through during. Dia tak ada ni. Ini adalah you punya function. Tak ada structure. Ingat adaptation, structural features tambah function. So ini adalah function. Apa structure dia? Soalan adaptation ni memang famous. Tak kira kalau mana-mana memang akan keluar. So you need to know macam mana jawab soalan adaptation. Are responsible. Osmoregulation, Yusof titik kan. Jangan koma-koma ni. Konsep baku responsible for osmoregulation. Dah dapat 1 markah. Discharge of excess water. Tak ada ni kalau you tulis all, you macam mana satu? Osmoregulation ke discharge of water? Ini adalah 2 poin yang berbeza. So titik ni dia. Alright. Yang ni lah kalau you dapat penanda yang baik, dia just macam okay, dapat this mark. Kalau penanda yang jahat, dia macam pilih salah satu. Dapat 1 markah je lah. Alright. Okay, so that's all. I hope sedikit sebanyak you tahu macam mana nak penandaan untuk structure. But don't worry, kalau you rasa susah sekarang, kita akan buat ni banyak-banyak lagi sampai USPM. Nanti sampai USPM macam mudah, lemah, senang. Soalan you nampak soalan senang sikit, soalan lemah. Alright, so sekarang kita cover balik. Kita sikit je pasal hopefully dia tak crash macam semalam. Kalau crash, that's it lah kelas kita today. Okay. Semalam kita berhenti pasal proses phagocytosis. Alright. I dah mention dekat you the term phago. So phagolite not used interchangeably. You memang kena tengok. Kalau masuk lysozyme tak secret lagi, itu just phagosome. Phagosome, switch, maksud makan. Phagosome, makan. Phagolysosome, kalau dia dah lysozyme dah secreted masuk, barulah phagolysosome. Lagi satu, yang student selalu terconfuse dekat sini adalah structure. Alright? You belajar dekat you punya buku teks, this one walaupun you dah belajar banyak dah pun, jangan lupa untuk objektif, tengok dekat you punya textbook, pasal differentiation. Alright? Differentiation of muscle cells. I lupa nama dia topik kat sini. Sorry. Organization. Cell organization.
Okay, dekat buku teks you cell organization di sini. Ni sebab mostly you akan lupa ni. Sebab dah belajar banyak-banyak kan, dah belajar urinary. Yang basic you lupa. So, this one don't forget untuk baca di muka surat 32. Ini pasal epithelial tissue. Walaupun dia daripada sel yang sama, epithelial cell, tapi bila dia form a tissue, dia nak carry dia punya function dia, organisation dia kena berbeza. You tengok sini, kalau epithelial tissue yang line mulut je, dia normal je. Alright, dia tebal macam ni. Sel tu dalam satu sel tebal macam ni. Tapi dia tak ada differentiation, dia tak ada specialized function. Tapi kalau dia cover surface of lung, alright, atau nak cover blood vessel, remember semalam kita belajar blood vessel kan? One cell thick je. Jadi dia nipis je. One cell thick. Kalau lah dekat lung of mulut you ni, dekat roof of your mouth ni, one cell thick je, you makan tulang ikan pun luka babe. Sebab dia macam satu cell thick je. Yang ni, kenapa dia one cell thick? Kalau soalan adaptation. Adaptation of epithelial tissue lining blood vessel. Function dia, structure dia one cell thick. Function dia to allows content of blood move away. Ataupun untuk senang bagi leukocyte move keluar daripada sini. Alright? Ataupun dia suruh bagi adaptation of breathing structure, alveolus. Cakaplah, epithelial tissue that cover the lung, one cell thick. Supaya function dia, adaptation function dia, supaya senang movement of gases. Okay? Tapi kalau dia cover surface of trachea and bronchus you, kena ada cilia. Apa function cilia dekat sini? Dekat sini. Kita punya bronchus semua benda tu ada cilia. Supaya kalaulah ada mucus, kat sini ada mucus, bila mucus trap, nama dia trap pathogen atau trap dirt, cilia ni boleh gerak keluarkan mucus tu. Alright, untuk trap. Cilia ni function dia juga untuk trap. Kalau ada any dust, any foreign particle, dia boleh tangkap. Sebab tu epithelial cells yang lining dekat situ ada cilia. Lagi satu, epithelial tissue yang line gland and kidney duct. Dia bulat. Sebab dia literally duct. Kalau duct ni apa bahasa Melayu, dia salur, ada salur. Jadi dia kenalah form tubule macam tu. So kalau you jumpa macam ni, soalan macam ni, dia tunjuk gambar ni. Dia kata kat mana you jumpa benda ni? Kat mana you jumpa epithelial tissue yang structure dia macam ni? Confirm lah yang ada saluran, yang ada duct. Kidney duct ke, tak kisahlah tubules ke, yang ada saluran. Kalau dia cover small intestine, macam ni. Alright, gambar. Allah, gambar tadi tak besar punya. Alright, kalau dia cover small intestine, you nampak ni, dia ada goblet cell. Goblet cell ni untuk secrete enzyme. Ingat tak kat small intestine kan ada enzyme kan yang hujung tu. Sucrase, lactase. Jadi adaptation dia ada ni. So kalau dia bagi soalan, dia tunjuk gambar. Kat mana you boleh nampak epithelial cell yang macam ni? Dekat small intestine. Yang macam ni. Dekat mestilah yang ada saluran, duct. Kalau yang macam ni, cilia macam tu, kat mana you jumpa? Mestilah dekat kita punya saluran pernafasan. One cell thick. Kat mana you perlu one cell thick? Dekat blood vessel, dekat alveolus. Kat mana you perlu tebal-tebal ni? Surface of mouth, esophagus. So this part, walaupun nampak macam senang dan awal-awal chapter, tapi memang confirm akan keluar paper 1. Setiap tahun akan keluar paper 1. So, jangan lupa. Sama juga macam smooth muscle. Kalau bentuk dia macam ni, maksudnya dia smooth muscle je. Kalaulah bentuk dia panjang-panjang macam ni, itu adalah skeletal muscle. Keyword dia adalah control movement. Kalau dia ada bentuk macam ni, alright, this one, maksudnya itu adalah cardiac muscle. Jadi dia punya beating tu tak guna otak, dia guna SAN kan? Remember kan? Sinoatrial node. Okay. This brings back you to this question. Okay. Sekarang ni semua orang macam, penatnya, lamanya kelas. Kejap je. Korang dah
masuk tingkatan 5. Masuk tingkatan 5 memang penat sikit. Setahun je you penat. Dan sudahlah. So, nampak gambar kat sini. So, differentiation. Ini biasa je tunjuk masa. Tapi tahun depan mungkin soalan keluar pasal epithelial lagi banyak. So, kena tengok. Ini smooth muscle. Kalau smooth muscle, dia punya keyword setiap kali you explain pasal smooth muscle, peristalsis. Kat mana you jumpa? Dekat sini, kita punya esophagus, kita punya stomach, peristalsis kan? This one. Apa C ni? Tadi gambar kita tengok. Skeletal muscle. Keyword dia, bila you nampak je skeletal muscle, is always voluntary action. Kat this one yang tinggal adalah cardiac muscle. Dia punya keyword dia adalah contraction of heart. Alright, smooth muscle, keyword peristalsis. Kenapa ajar keyword ni? Sebab mungkin soalan boleh keluar paper 2. Bila keluar paper 2, inilah keyword-keyword yang ada. Walaupun you tak ingat langsung pun, tak tahu pun function apa, at least you ingat keyword, you boleh score mark. Siapa tahu ni apa? Tisu apa ni? Sekejap. I panggil nama lah. Siapa mana tahu tertidur kat sini, kita panggil nama dia. Ahnaf. Apa ni Ahnaf? B. Ahnaf ada Ahnaf? Tak ada Ahnaf. Tak ada Ahnaf. Oh, kalau tak ada Ahnaf, Syahmi Hazim Ada Syahmi? Tak ada juga. Syahmi 1, Syahmi 2, Syahmi 3. Tak ada. Uthman ul Haq. Panggil lelaki ni sebab I tahu budak perempuan selalu mengawal. Budak lelaki ni. Cepat. Uthman ada tak? Ya je. B ni apa Uthman? Kurang pasti. Tak tahu. Kurang pasti. Tidak mengapa. Kurang pasti jangan kongsi. Tengok siapa yang boleh cerita. Yusrina Akilah. Agak-agak B ni apa? Saya tak tahu. Tak tahu. Tak apa. Okay, sekarang kita tanya budak kelas I kalau dia tak tahu siap. Afif. Mana Afif? Ya, teacher. B ni apa Afif? B tu tersalah saya bone tissue. Ya, betul. Right, ini adalah bone tissue. So, sekarang ni gambar ni tunjuk different structure of tissue. B ni is just like macam just nak tunjuk kat you pasal bone tissue. Macam ni you nak tahu bone tissue, dia crystallize macam tu. So, satu thing pasal bone tissue ni, right, kita just Allah, I takut dia crash lagi. Right. Satu thing pasal bone tissue ni, dia punya sel yang buat dia nama adalah osteocyte. Alright, tak ada dalam buku teks, it's fine. Setiap kali cakap pasal bone ni, I suka kita refer balik to chapter nutrition, pemakanan. Macam mana you nak increasekan formation of osteocyte, nak bagi you punya bone ni strong. Yang tu you cakap you makan kalsium kan? Kalsium untuk strengthen the bone. Alright, get 1 mark, it's fine. Kalau you cakap exercise, dia punya keyword no longer strengthen the bone. Exercise, increase bone density. Alright, ni keyword dia kena ingat ni. Alright, memang ini je. Kalau soalan application ke, memang ini je jawapan dia. Tapi kalau you tak nak kalsium, you cakap ambil vitamin D. Macam mana explanation you? Kena cakap apa dulu? Macam mana vitamin D help in strengthening the bone? Siapa tahu? Ini je. Nuha ingat tak Nuha? Increase intake of calcium. Yes, bijak. Increase intake of calcium. Baru you cakap strengthen the bone. Alright, dia punya formula ni memang you kena ingat.
Okay, I tak suka cakap strengthen the bone. Sebab kalaulah sel you punya badan ni ada bermasalah dengan vitamin D receptor. Alright? You makanlah kalsium banyak mana pun, kalsium you tak boleh ni absorb dekat dalam body. Sebab in order untuk kalsium diabsorb dalam body, kena guna vitamin D receptor, which is kena ada vitamin D. So vitamin D increase intake of calcium, strengthen the bone. Sama juga macam hormon. Hormon estrogen. Kan kalau you menopause, dah tak ada production of follicles, estrogen level akan drop. Jadi bila estrogen level akan drop, apa kaitan boleh jadi osteoporosis? Sebab estrogen sama juga increase intake of calcium. Baru strengthen the bone. Ni setiap kali lah bila I cakap, bila I ajar pasal pasal bone, I selalu ingatkan you pasal these keywords. So I tak nak orang salah dah. You tak boleh cakap vitamin D, strengthen the bone dah. Tambah dulu, increase intake of calcium, baru strengthen the bone. Vitamin D increase intake, titik. Alright? Hence, this strengthen the bone. Titik. Jadikan ayat dia pendek-pendek. Okay. Next dekat sini, nampak ini adalah cardiac muscle. Dia bentuk dia macam tu. Sebab apa dia bentuk macam tu? Sebab dia nak guna kalau ada information kan daripada smoke lagi SAN, sinoatrial, dia boleh travel all the way macam tu. Next, chapter 3. Tak apa, hari ni I rasa kita sampai chapter 6 je. So bertahan, alright? Bear with me sampai chapter 6 je. Chapter 7 semua tu nanti kita buat dekat ni. Ya, Christina? Teacher, macam mana exercise boleh increase bone density? Exercise help formation of osteocytes. Kalau kalsium, dia tolong crystallizekan dia. Dia tolong bagi this osteocyte jadi stronger. So, dia strengthen the bone. Tapi, kalau you exercise, contoh you buat weight training kan, bila you selalu angkat 1 kg, alright, 1 kg, you punya bone is dah familiar dengan that kind of weight. Tapi kalau you buat weight training, you increasekan kan, naik 2 kg, naik 3 kg. Sekarang bone you tahu, dia punya kekuatan sekarang tak cukup. Jadi dia akan hasilkan lebih banyak osteocyte. Bila banyak osteocyte, you covered tambah lagi dengan kalsium yang tolong crystallizekan osteocytes tu. Jadi dia punya density bone you akan stronger. Alright? Boleh? Boleh, thank you teacher. Boleh. Sebab tu kalau you punya tengah siapa-siapa yang macam tengah buat exercise sekarang, you kena incorporate weight training dekat dalam you punya exercise. You tak boleh bergantung kat body weight je sampai you bergantung pada body weight sampai you tak rasa penat dah. Alright? Semua tu bila you buat exercise macam pumping ke, squat ke, kan you guna body weight you. You tak rasa penat. Jadi itu adalah point yang you kena incorporate weight. So belilah dumbbell ke, tambah je macam untuk increasekan you punya body weight. Alright, so movement of substance across plasma membrane. Awal-awal movement of substance ni I cerita pasal fluid mosaic model. Remember? So kalau cakap pasal fluid mosaic model, soalan suruh explain what is fluid mosaic model. Mosaic model. Cakap dulu kenapa dia fluid? Sebab dia flexible. Kenapa dia mosaic? Sebab ada protein embedded between the phospholipid bilayer, bukan between. Protein embedded in the phospholipid bilayer. Alright? Ni if the question asks, what does it mean by fluid mosaic model? Keyword dia flexible. Kenapa dia mosaic? Sebab ada protein. This one. Jadi pandangan daripada atas nampak macam mosaic sebab ada protein macam tu. Alright, lagi satu dekat sini. Awal-awal, I cakapkan karakteristik 2 je. Polar head, hydrophilic, hydrophilic head, hydrophobic tail. Alright, semi-permeable. Tahu mana satu carrier, mana satu pore. Function of
Lapannya. Function of apa? Nama dia kolesterol kan? Untuk increase strengthen, untuk increasekan dia punya flexibility. Dekat sini, alright, bila soalan ada dua type of movement kan? Sekarang ni proses M dengan proses N. Okay. Bila movement, satu, you nampak je the term diffusion. Alright? Diffusion. Diffusion ada dua jenis kan? Satu simple diffusion, dia lalu sini je. Satu facilitated, maksudnya tak kisahlah dia lalu pore protein ataupun carrier protein. Okay, kalau you masih lagi terconfuse kat sini, please pay attention apa yang I nak cakap. Bila soalan, dia just cakap diffusion. Maksud je, you kena tahu, explanation you wajib ada perkataan ni. Difference in concentration gradient. Ini is the only reason why diffusion can occur. Dia tak tanya lagi dekat you sama ada diffusion tu simple ke facilitated. Perlu lalu pore protein, carrier protein ataupun perlu lalu ni. The minute nampak perkataan diffusion, then you know itu adalah ada difference in concentration gradient. Barulah explanation you cerita yang mana satu yang banyak. Alright? So kalau yang kat sini yang banyak, you cakaplah concentration of substance X dekat luar is higher. So dia akan diffuse down the concentration gradient. And semua ni adalah bila diffusion, bila ada je concentration, the type of transport adalah passive transport. Okay? Itu je. Selalu mostly student salah, dia nampak perkataan diffusion, tapi dia masih lagi consider it can be active transport. No. Bila diffusion, tak kisahlah simple atau facilitated, harus ada difference in concentration gradient. Ini you punya the keyword yang kena ada. Tapi, bila dia tunjuk production of ATP, ini definitely. Alright? Sebelum tu definitely tulis dulu. Again, concentration gradient. Dia guna pore protein ke channel protein? Kalau substance H ni, sekarang ni masuk kat sini, dia guna ATP. Then you know it's against concentration gradient. Boleh tak you cakap facilitated diffusion lagi? Tak ada term diffusion langsung. Bila you nampak ATP ni, keluarkan the term diffusion. Most of my student, dia nampak term ATP ni, tapi dia kata, oh, guna carrier protein. Then facilitated diffusion. No. Alright? The term diffusion tak occur kalau dia active transport. So against concentration gradient. Tulislah use energy. Active type of transport, active transport occur. So soalan selalunya dia minta compare movement of substance ni. 8-nya tadi kita 8 suku lah, 9 suku. Okay, 9.5 kita habis hari ni, okay? Process M to process N. Dia suruh compare between these two. So comparable you kena betul. Kalau kat sini difference in concentration gradient, tak bolehlah dekat label lagi satu active transport. No. Difference against passive transport, active transport. Always make it comparable. Alright, ini I tak nak explain much lah ni. You hopefully by right semua orang dah tahu dah ni. Okay. Ini adalah soalan application. Bila soalan application, dia akan tanya pasal hypertonic, hypotonic, isotonic. So, dia punya keyword dia, topik nak cakap dia, kalau explanation macam ni kan, nampak? Dia cakap, explain the condition of plant cell, explain the condition, Allah lapangnya, cell when immersed in solution P. Okay. This one kena ada dekat note you. Alright, memang ini je jawapan dia. Solution P. Dekat sini. So sekarang ni, dia minta explain the condition kan. The first jawapan you adalah kena cakap condition dia.
condition dia? B. Plant cell undergoes is kan. Sekarang ni bila masuk dekat solution T, apa dia punya condition dia? Farhah Kistina. Ya, teacher. Apa condition dia sekarang ni? Fine. Tengok dulu apa condition dia. Pasal nak makan roti canai lah. Sedap. Dia in hypertonic solution. Lepas tu dia plasmolysis. Yes, alright. I nak dengar perkataan plasmolysis. So, sekarang ni condition dia adalah plant cell is plasmolysis. Ini adalah condition. Kalau you cakap plant cell is plasmolysis, salah kan? Sebab ini bukan condition. Ini adalah proses. So, plant cell is plasmolysis. The condition is plasmolysis. Kalau you rasa macam salah je grammar dia ni, tak apa, it's fine. Alright? Plant cell is currently plasmolysis. Undergo plasmolysis. Itu baru satu markah sebab you bagi tahu condition. Explanation dia, alright, ni explanation, please tulis dekat notes you. Memang ini sahaja formula nak jawab explanation dia. Okay, betul tak kalau I cakap solution T is hypertonic? Salah. Kenapa salah? Kena compare. Yes, bijak. So, kalau you cakap hypertonic dia salah. As compared to apa? As compared to plant cell. Okay, kat sini ada dua benda yang student selalu terlupa. Tak ada perkataan compare, satu lagi tak ada perkataan cell. So contoh dia tunjuk kat dalam ni gambar you masukkan buah tembikai, contohlah buah tembikai dekat sini. So you nak cerita lepas tu dia cakap tembikai, taklah. Apa jeruk tak kisahlah mangga ke apa ke kan. Dia cakap macam tu. So you cakap solution T is hypertonic as compared to mango. Salah. Alright, wajib ada perkataan cell ni. So ini je. So you kosong kat sini. Ini as compared to ni, plant cell. Lepas tu explanation dia. Water diffuse from solution T to plant cell. Right. Itu markah kedua. Via osmosis. Selalunya markah ketiga adalah condition you. Tapi kat sini you dah beritahu dah. So markah kat sini adalah proses. Undergoes plasmolysis. Alright? Ya, Mira Hanan. Teacher, dia bukan water diffuse from plant cell to solution. Ya. Betul. Water diffuse from plant cell to solution T. Ni hypertonic kan. So, correct. So, from plant cell wajib to solution. Nama solution. So, sekarang ni, kalau dia vice versa, yang ni kan dia jadi lagi besar kan, detergent. Macam ni you tahu detergent bukan bukan flaccid, you nampak structure dia punya vakul lagi besar. So yang ni terjit lagi besar. Maksudnya larutan S ni adalah hypotonic. So tukarkan je. Solution S is hypotonic as compared to plant cell. Water diffuse sekarang ni from solution S to plant cell via osmosis. Proses dia, tak adalah. You cakaplah condition. Now, the plant cell, the condition is turgid. Kalau yang ni masuk balik kat dalam ni, solution S, condition dia turgid lah. Proses deplasmolysis. Yang ni hari tu I dah ajar dah. So kalau you lupa, please tengok balik kita punya yang kita belajar itu. Alright, ini adalah soalan trial tahun ni. So dia suruh explain you punya observation. Bila soalan minta explain you punya observation, macam ni juga. Kalau yang ni kan, explain the condition, explain the observation.
Markah pertama adalah state your observation. So kat sini you tak payah terus je pergi water diffuse in. Jawapan dia sama je dengan yang ni. Cuma first kali you kena explain observation. So dekat sini the chili curve outward. So bila explanation kita sama je macam ni. You cakap lah this larutan is hypertonic as compared to chili cell. Kena ada perkataan cell. Kalau you cakap hypertonic as compared to chili je, salah. Kena ada perkataan cell. Explanation sama je macam ni. Nampak tak? Ini adalah soalan application. You apply teknik yang you belajar dekat sini to a situation. Jawapan dia sama je. Alright? Dia ikut je formula tu. Once you ikut formula, senang. Okay. I rasa okay, last. Alright, last. You just tengok ni. FGH. Please namakan I FGH, then we end class today. I'm so sorry. I'm so hungry. Okay, kita bagi nama Arman. F ni apa, Arman? Jangan share F tu phosphate group bukan? Yes, bijak. Phosphate group. G adalah Mariam. Nur Aisyah. Siapa? Ya. Siapa tadi? Mariam G ni apa, Mariam? Tak ingat. Tak ingat tak apa. Kristina tu kan kat tangan kamu, Kristina? Tak ada. Tak adalah, teacher. Mana ada? Oh, tak ada. Okey. Ni kot. Datu Aaron. Cepat Aaron. Aaron. Aaron 1, Aaron 2, Aaron 3. I call Puan Marina nanti. Tak ada. Mana Aaron? Okay lah. Yang confirm akan ada. Aliamai. Cepat Aliamai. Ya, teacher. G apa? Deoxyribosugar. Okay. Deoxyribosugar. Betul. Tapi kat sini kita tak tahu kan dia DNA ataupun RNA. So untuk selamat dia adalah pentose sugar. Sugar yang ada 5. Unless kalau dia cakap ini adalah nucleotide untuk DNA. Then you definitely boleh cakap dia deoxyribose. Kalau tak, it can be RNA, right? Kalau dia RNA, dia ribose sugar. Okay, H. Ini pun yang confirm ada. Panggil yang confirm ada. Malas tu. Amira Najihah. Ya, teacher. H apa? Nitrogenous base. Yes, nitrogenous base. Alright. This one yang nanti balik sekolah nanti, kalau my class, I akan pay attention balik. Kalau you dengan cikgu lain, kalau you still tak confirm, still rasa macam ni susah, minta je revisit balik chapter nucleic acid ni, chapter 4 kan. Sebab chapter 4 you belajar chemical compound termasuk nucleic acid. Right? Nucleic acid ada 2. Nucleic acid ada 2, 1 RNA, 1 DNA. So, bagi I satu difference between RNA dengan DNA. DNA. Cepat, satu difference then you free for today. Cik tak adalah ada kelas lagi kan? Cepat pagi nama Marsha Maisara. DNA 2 polynucleotide chain, RNA single polynucleotide chain. Yes, betul. Ataupun lagi senang, you tulis je DNA double stranded, RNA single stranded. Apa maksudnya dekat dalam sel kita kalau kita jumpa double stranded RNA? Ingat tak? Ajar dulu, cikgu tanya. Hasha, Hadiah Hasha. Ya, teacher.
Apa maksudnya dekat dalam sel kita jumpa double stranded RNA? Maknanya yang double helix tu. Double helix, ingat tak? Kalau DNA memang double helix kan? DNA dekat dalam badan kita confirm double stranded. RNA confirm single stranded. Tapi ada one time, tiba-tiba dekat dalam badan kita jumpa double stranded RNA. Apa maksudnya? Siapa ingat I cerita? Siapa yang selalu ingat Aliamai, Ya, teacher. ingat tak? Double stranded RNA. Tak ingat lah, Mesti ingat ni, nota you penuh. Tak ada pula yang tu. Kita tak cerita je. Ada I cerita. Okay, kita tanya satu. Adam Harith 4 AB. Teacher. Cepat, siapa ingat? Yang tu pasal virus Yes! Good job, Hafiz. Ada virus yang double stranded RNA. So, bila dekat dalam badan kita, jangan lupa nama virus dia apa. Example, double stranded dia. Rotavirus. So contohnya kalau badan you di-affect ada infection by rotavirus, dekat dalam rotavirus tu dia double stranded RNA. So kalau badan kita jumpa double stranded RNA, bagaimana? Kenapa RNA ini double stranded? Maksudnya ada virus. Okay. Sorry, I suka je benda-benda virus-virus kan. Senarik? Kau tak senarik ke? I memang rasa okay. Alright. So yang lain-lain ni pasal proses condensation, dia punya keyword kena ada removal water molecule, break bond apa bla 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 ni kita cover nanti bila masuk sekolah nanti sikit-sikit kita cover. So untuk kelas kita today kita cover sampai ni je. Chapter 3 je sebenarnya tapi I hope detail enough. Alright, yang ni nanti insyaAllah kalau kita ada masa lagi kita cover dalam kelas. Boleh? Boleh I stop sekarang? I nak pergi cari roti canai. Okay Boleh, teacher. Boleh, teacher. Alright, that's all for class today. Hari ni kakak-kakak dengan abang you jawab paper bio. We doakan diorang boleh jawab. And nanti you punya time akan come next year. I hope nanti korang buka je nanti masuk SPM macam soalan semua senang, lemah macam tu korang boleh jawab semua. InsyaAllah. So I end class today. I stop recording. All the recording I akan hantar masuk dekat